Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masi, runa masi, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichis kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Los Kjarkas nisqata, imarayku suscriptor Bruno mañarimun kay takiy runajta, chayraykus uyarikusun uj takiy kay takiy runasmanta. Hinallatataj ñawripusaykichis uj yachayta tarini kay raphi es wikipedia.org nisqapi, imarayku ñawripusaykichis qankuna yachanaykichispaj pichus kay takiy runa, chayman hina mana qonqanaykichispaj, chay yachay hap'ikunaykichis tiyan umaykichispi. Kunan parlarisaj castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a Los Kjarkas a petición del suscriptor Bruno. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones. De Los Kjarkas, así también se los voy a leer la biografía para que ustedes se enteren un poquito más de quiénes son los Kjarkas. Ya anteriormente les había leído esta parte, pero les voy a leer un poquito de su historia para que ustedes conozcan, si es que no conocen a los Kjarkas. ¿Qué más? Pues no, nada más. Ahora sí vamos a empezar a leer la historia. Historia. En principio, los Kjarkas surgió como una necesidad económica para sus integrantes, yendo de pueblo en pueblo tocando samba argentina, pues la música autóctona de Bolivia aún no tenía demasiada percusión. Sin embargo, poco a poco, diversas peñas comenzaron a hacer énfasis en ritmos más propios del país como la cueca, huayño o bailecito de composiciones como Simeón Roncal, Gilberto Rojas o Teófilo Vargas. En estos años, cuando los Kjarkas tomaron parte en esa transformación y forjaron sus cimientos musicales que más tarde le darían éxito. Tras esos inicios, los integrantes abandonan el grupo. Gonzalo Hermosa refunde el grupo con los músicos Eddie Carpio, Antonio Canelas y Alcides Mejía. Y durante más de 10 años los Kjarkas se van perfeccionando en las composiciones e interpretaciones de la música andina. Se presentan en La Paz por primera vez en 1975 tras tocar las fiestas privadas. Ese mismo año se presentaron a su país en el Festival de Música Folclórica en Brasil. Fue a través de José Danger Salamanca que Alcides Mejía conoció a los hermanos Hermosa, Elmer, Ulises, Gonzalo, los Hermosas, Mayor Wilson, Castel, Gonzalo y Edgar integraban el grupo Kjarkas inicial. Los que regresaron de su viaje a Chile decidieron deshacer los Kjarkas. Desarticulados por mucho tiempo, Alcides fue participante y cofundador de la primera restauración de los Kjarkas en el año 1974 junto a Ulises y Elmer Hermosa. Esa es ya la segunda generación de la refundación, ¿no? Entonces sería como de los años 74 cuando tomaron más fuerza, ¿no? Bueno, ustedes si quieren profundizar la biografía, que es mucho, pues se van a Wikipedia, buscan los Kjarkas y ahí van a encontrar esta biografía. Los Kjarkas significa áspero, sin afinar. A ver, vamos a leer para que ustedes se enteren. El nombre significa Kjarkas, áspero, sin afinar. Así se sentía el grupo en sus comienzos. Buscaron establecer una comparación entre un instrumento sin ajustar y a la situación inicial del conjunto musical. Ahora sí nos vamos al video. El título del video es Kjarkas, te vine a ver, video oficial. En quechua sería Canta Rikuj Hamorgani. Eso es lo que vamos a escuchar. Y como siempre, lo que yo entienda, lo que sienta, voy a comentarles. Ay, mejor no digo nada. Ay, qankunapis llaqtamasis, Tukuy ima yachasqaykichis kay takiy runasman qillqarimuychis takiymantapis, imarayku runa tinkonqa kay videowan chay yachayta ñawrinqa hap'ikunankupaq umankupi. Gente, como siempre, lo que ustedes sepan de los artistas, sepan de la canción, dónde se hizo todo este vídeo que vamos a ver, todo eso comenten en la caja de comentarios. Ahora sí, vamos a verlo. Te vine a ver. A ver quién es el autor. A ver. Letra y música, Gonzalo Hermosa. Ahora sí. Ay, es la primera vez que estoy reaccionando, pero las veces que he escuchado esta canción. Dirección Samuel Vela y David Vela. ¡Guau! Uno de los mejores en hacer este tipo de videos. Así es que, ay, vamos, vamos, empecemos. Te vine a ver, aunque no soy tu invitado. Un corazón lastimado equivoca demasiado, hasta el punto de no saber si te perdí. Y tú eres importante para mí. Te vine a ver, esta vez aprendí nueva lección. Uf, yo no quiero decir casi ya nada porque se me hacen agüita los ojos. El amor es tan grande, tan puro, que al mismo tiempo se corrompe cuando una de las personas juega con el amor, ¿no? Es tan puro, tan fuerte cuando las dos personas se expresan mutuamente ese amor tan grande. Pero a veces cambia por factores familiares, sociales o por simplemente por un engaño. Pero en este caso parece que fue por decisión familiar y al mismo tiempo porque quizás ella empezó a querer a otra persona. Pero si se dan cuenta, el chico va al matrimonio de ella. Eso significa, pues, que el hombre la amaba de verdad, ¿no? La amaba, era todo para él. Y hay mujeres también que se enamoran así, de esa forma. Simplemente les puedo decir, no hagan daño a nadie. No hagan daño. No jueguen con el amor. Es tan bonito sentir el amor que cuando se acaba es mejor decir se acabó antes de hacer cualquier trastada, ¿no? No ganini llaqtamas iskaytaki ancha, ancha llakiyniyuq imarayku. Chay chhikatampunichá munakun chay warmita kay runa qankuna qhawankichis rin chay sumaq p'achasqa kasarakunanpaq karisan warmi. Imarayku nimunchá hamuykita qhawaq tapuq imarayku hina saqerparawanki, imarayku waqwan kasarakunki. Noqa nini imarayku wakinkuna hinata munakuyan pukllanku. Ichapis kay kawsaypi yawar ayllunninchis rayku maqanakunchis, ch'ampami yaykunchis, waqraq churakunchis, wasancharpakunchis, chay hina rayku tukukun munakuy. Qankuna munakunkichis huk runata chayri, munakuychis, ma munakunkichis chayri, ni sut'illa nipunaykichis tiyan, mana munakuykichu kay kamalla, amataq ñak'ariypi kawsachiychischu. Ancha llaki, qhawarinallapuni. Tal vez puedas consolarme o prefieres que me marche. Te prometo no hacerlo nunca más, aunque mi propio corazón no me quiere oír. Perdóname por amarte, por buscarte, por amarte, por desearte. Mi amor, en vez de odiarte. Madre mía, yo ya saben, se me hace agüita los ojos. ¡Qué canción! Como se dan cuenta, la chica no se está casando por amor, supuestamente, ¿no? Porque el papá va y le forza. Uf, es complejo cuando las familias quieren casarse entre familias de alta sociedad y no pueden casarse con una persona que piensan que es, no sé, de estatus bajo, qué sé yo en sus cabezas lo que tienen, porque para mí la gente es igual. Es una canción cortavenas total, es una canción que muchas parejas se deben identificar, no solamente aquellas que se han separado en esta situación, sino aquellas mamás solteras que se han quedado solas, enamoradas, cuando los otros han jugado con ellas, y viceversa. Es complejo. Noqa nini llaqtamas kay ñapis ñawiy yakurimusa yaku hina ch'aqamusan waqayniy imarayku. Ancha llaki kay taki. Chay qhawarinkichis tatan makinman aysarimay ima ruwasanki kaypi kasarakunayki tiyan nispa aysarincha. Uqtaq nin saqeway risaq ruwamusaq imatachus kamachiwanki chayta ruwasaq nispa rin. Ichapis warmima kasarakuy munarqachu, ichapis tatankuna yawar aylluspi parlarikunku mana noqanchis kanchis kay sumaq sociedadman chayman hina tantakunanchis tiyan, mana waj runawan tantakunanchischu nispa. Imaginachu kanan tiyan, noqanchis runalla kanchis. Ma qolqe kaqtin, a ver, imayna kasunman, mana, Ancha llaki. Chaymanta nini qankuna munakunkichis chay munakuychis. Chantapis nini ichapis wakin runas qhawarispa kay takiyta nenqa hina kay kawsaypi noqa kawsakurqani, ichapis wakinkuna warmis mama solteras sapankuna nisunman, qhipakunku imarayku wakinkuna qharis phullanku. Kikillantaq qharis qhipakunku wakinkuna warmis phullallankutaq. Kay kawsay ancha ch'ampayuq munakuypi. Ay llakikunan qhawarina. Elmer chay chhika misk'i takiynin llakillataq chanta, Te vine a ver, aunque no soy tu invitado, un corazón lastimado equivoca demasiado hasta el punto de no saber si te perdí, y tú eres importante para mí. Te vine a ver, esta vez aprendí nueva lección. Tal vez puedas consolarme o prefieres que me marche. Te prometo no hacerlo nunca más, aunque mi propio corazón no me quiere oír. Perdón. Uy. Uy, qué canción, qué composición tan buena. Me da pena, tanto por los hombres como por las mujeres que pasan por esta situación. No sé qué se puede hacer para que el amor vuelva a ser sincero, puro. Y al menos en esta época, peor, no sé qué va a pasar con el amor, con lo que hacemos aquí. Muchos de la, muchas de las personas están aquí buscando, eligiendo como si fuese una prenda para vestir, ¿no? No lo sé. ¿Ustedes qué piensan? Lo que siento les digo. Noqa nini llaqtamasis. Imatá ruwasunman sumaq munakuy kutimunanpaq? Kay hina llaki takiy. Llakikuni imaraykuchus sipas warmis sipas qharispaq llakikuni. Imarayku kay kawsaypi manaña munakuy sumaq munakuy kanchu? Imarayku tukuy runas munakuy mask'anku kaypi? P'achapis kanman hina hina chijllarinku, ¿eh? Kay munani, kayta ma munanichu, kay munani, kayta, imahina chijllanku. Chayraykus ma kanchu sumaq munay kunan uchkitallaña. Imanasunchus qankuna nimuychis, imanasunmantaq. Uyarikuna, ¿eh? Perdóname por extrañarte, por llamarte, por buscarte, por amarte, por desearte. Mi amor, en vez de odiarte. Madre mía, qué video. Uf, por eso tenía miedo de reaccionarlo, porque las veces que he escuchado, las veces que... Porque es una canción que quizás a la mayoría nos llega, porque en algún momento hemos pasado lo mismo. Y yo creo que todos hemos pasado por eso. Aquel primero que diga que no, entonces le falta mucho por sufrir, por conocer, por enamorarse, por tener cicatrices en su corazón. Aquellas personas que tienen cicatrices, que yo siempre digo, son las personas más valientes de este mundo, porque vuelven a amar y amar y amar otra vez. Porque de eso se trata la vida, de ser valientes y amar, no tener miedo ni ser cobarde, hay que afrontar. Miedo deben tener a quedarse solos en la soledad. La soledad hasta cierto punto está bien, pero no todo el tiempo, porque en este mundo en algún momento todos envejecemos, todos necesitamos a alguien en nuestra vida que nos cuide, que nos apapache. Espero que les haya gustado la reacción. Como siempre voy a dejar el link de los Kjarkas para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Noqa nini llaqtamasis. Kay hina k'achitu taki. Chantapis nini tukuy kay kawsaypi imaynatachus takiypi nimun kawsarikunchis. Pichus nin mana noqa hinatachu kawsani, suyarichu manaraj riqsisanchu uj sumaq munakuyta nisunman, Imarayku kawsanaraj tiyan, chantapis sonqo t'irisniyuq kanan tiyan. T'iris kaspaqa pichus sumaq runa llank'an sonqonwan mana saqrachu ñawpaqman rin munakuy chaya sumaq. Wakinkuna mana, wakinkuna ni llank'aytapis munankuchu, nitaq munakuy munankuchu, phullakullay munanku. Chay runas mana usachu. Chantapis nini, ay, llakikuni nini, imarayku kay hina munakuy. Chantapis nini, maypichus saqesaq kay qhawarisanchis kay videota link saqesaq qankuna rinaykichispaq canalninman kay Kjarkasman munani nispa qomunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichis, chat suscribikuychis ama qonqaychischu. Chantapis qhawariychis canalninpa ima videos tiyan chayman hina mañamuychis. Kay kamalla waj video kama llaqtamasis allin pacha.